Matthias Maurer ydw i. Dwi'n dysgu yn ysgol gynradd yn ysgol St Athyn Primary School. Dwi wedi bod yn trio dysgu siarad Cymraeg cyn y cwrs, ond dwi ddim wedi bod yn llwyddiannus iawn achos is i dosbarth nos, unwaith yr wythnos, ond doedd dim digon o amser gyda fi adolygu achos y gwaith a so, wedyn pan daeth y gyfle ymlaen i ymuno ar y cwrs, wedi'n hapus iawn i ymuno achos mae'n wahanol iawn os oeddi'n gwneud, os oeddi'n dysgu iaith bob dydd am 6 awr a os oes mwy o amser gyda ti i adolygu ac i llwytho. Mae'r cwrs wedi bod yn dda iawn yn fy marn i. Dwi'n siarad yn fwy nag o'n i wedi bod yn freuddoedio cyn y cwrs yn meddwl, a dwi wedi dysgu am sut i dysgu'r Cymraeg yn y dosbarth hefyd. A mae hynny wedi bod yn rhan bwysicaf i fi achos bydd fy swydd i gwneud gwahanol iaith yn dod yn yr ysgol ac wedi'n lledaenu y marfa da rhwng fy nghydweithwyr ac dwi'n eitha hyderus bydd y blwyddyn nesaf yn ddiddorol iawn.